Keuteuntuan wajéb buet fitrah di saát ilôb mata uroe. Meunyoe ka ilôb mata uroe bak malam uroe raya, ya, nyoe meunyoe kana keupastian leubaran uroe raya, nyan tanyoe ka taklok huköm wajéb buet fitrah. Nyoe ka wajéb boh. Lam wajéb na sunat, na wajéb boh dan sunat taboh di saát gohlom geuteubiet ureuëng seumayang uroe raya. Gohlom seumayang uroe raya, nyan wajéb sunat taboh. Tapi hana cit taboh. Dua atau hana taboh pih. Nyan lheueh seumayang uroe raya, mantong huköm wajéb. Tapi huköm boh lheueh seumayang uroe raya gohlom ilôb mata uroe malam raya keudua, nyan ka meukrôh. Nyang boh tawajéb, tapi meukrôh. Hana taboh cit. Uroe raya malam keudua ka itamong. Tanyoe fitrah na taboh, atau na taboh han sép taboh. Na tinggai sidroe teuk nyang hana taboh. Ya. Nyan boh bak uroe raya keudua huköm jih wajéb. Tapi ka jeuet keu hareuem. Pakon? Kareuna boh ka u luwa watée. Lagée peureuseh ureuëng seumayang leuhô saleuem lam watée asa. Sah seumayang, wajéb seumayang, tapi huköm peuteubiet seumayang luwa watée, walau biôk teutab hareuem. Taboh fitrah geutanyoe hana taboh lagée watée nyang geuteuntukan. Lheueh ka ilôb mata uroe malam raya keudua, barô tajak boh. Nyan boh teutab wajéb, tapi huköm tajak boh nyan hareuem. Dak hareuem, tapi sah. Kareuna jeuet meusapat hareuem ngon sah. Ya, wajéb boh. Bék watée ka hana lé watée, ka hana boh. Kadang hana geuboh-boh nyan. Teungoh geuh, atau hana geuboh pih. Nyoe bék gaki halah, ka abéh watée, ka keuh hana boh lé, ka meunan jih. Lé ateueh nama buet ibadah nyang na watée, hana tapeubuet lam watée, peue keusengaja atau tidak, nyoe teutab geuyue kada. Nyan seucara huköm.